Kangen nih si Abi, udah lama nggak ada ondel. Oh, 252. Tuh, jadinya. Kasih uang. Ini uang, kasih uang no, ondel no. Mana buat ondel? Mana buat ondelnya? Itu anak hidung. Oh, teh si Eni ayah. Ayah. Nih ondel-ondel nih. Ondel-ondelnya. Oh. Hah? Mustajir mah nyerengit wae. Jauh. Nggak tanya tanya nyerengin wae. Kamar masih urip. Dadah, dadah. Iya, sia kayak. Iya, anjing.